Na me be dust. Na me be dust particles. See butterfly wey dey claim bird. See, make I tell you. No man kpolon for this ghetto. No man dares. If you jam my frequency, you jam kwashiorkor. Too much talk no dey full container. Wetin carry you come for my kaba? Take this your ekuku dem. Make dem no dey put body for my business. Dem dey put body for my business. Come on, disembark from this amoso. No man, who be this man, kwan? I dey talk, you dey talk. I collect am. Ah! Na me be black devil. See no see, tell no tell. For the eyes that sees today may never see tomorrow. I no go warn you again. Take this ekuku dem make dem disembark from my business. Else, there will be war. Make dem no dey put body for my business. There will be war. There will be war. Get ready for war. I shall be waiting. There will be war. Na me be dust. Na me be dust particles. No man dares, no man kpoyon. If you jam my frequency, you jam kwashiorkor. Chapco, wetin dey happen? Wetin dey sup? Why you dey avoid me? Why you no dey pick my call? Wetin make you dey avoid me? My smaller tell me say you dey put my call for divert. Chako, I no wan believe wetin I dey reason now. You dey hear me? Wait, make I cap you. You see for this ghetto, my face show. My shoe too long. You know now. For this ghetto wey me and you dey like this, make I cap you. You no go fit dump me. I repeat, nobody go fit dump me. Na me go dump you. But for now, I never use you for my assignment finish. Which mosquito dey worry my ear? Where you? Tina, wetin you dey call yourself? You dey jones? That's you just see my AP with this ekuke. Go come my AP, come dey cap anyhow, you dey jones? You dey jones? Make I tell you something for the last time. Your soup don sour and your kanda don sour. I no dey chop sour kanda. I no dey do again, you dey jones? You say? Disembark! Na me dey Facebook like this dey tell me say my kpomo don sour. For this ghetto, na me be Tina the virus. I dey rub Vaseline scatter. You say my kanda don sour? Abi? I tell you say your soup don sour and your kanda don sour. I no dey chop sour kanda. Like this now, na better meat I dey chop. Senior! Senior, senior! Na who dey open my vacantica? Senior, no be. Very nice. Senior, senior, everywhere don red. Senior, everywhere don burst. As I dey talk to you like this, kasala don burst for the quarters. Cap me the ethics. Senior, some niggas get man from upline come move Tina the virus. As I dey talk to you like this, eh? Ekiribi don dey involved for. Their face no show. Their shoe no shine. See, e mean say black demon enter this hood to play kpakpangolo with me, dust. Senior, na so I see am, na so I see am. Black demon. Pikin wey say him mother no go sleep, him no go sleep. Tina, na you dey follow me? Why you dey follow me like follow Jesus? Sing pam there, make I cap you the ethics. So IJ, na you be the meat wey better pass kanda, abi? Tina, why you dey do dey show show yourself for this ghetto sef? Die it and answer my question. I no dey like repeat myself. You dey hear me? Anyway, if you must know, after Charcoal don chop your kpekus, him come get sense, realize say kanda no get value. You say wetin? Na wetin sup be that. You say unto good measure, abi? Abi na shaking together? Wetin you say wetin? No, no, no. Unto wetin? You slapped me. You slapped me, Tina. Na by hooking, abi? You dey craze. Na by hooking. You dey craze. Na by hooking. You dey craze. Okay, na by hooking now. Tina, you dey craze. Na by hooking. Eh? Na shaking together. Wetin sup now? Okay. Na shaking together. We go run am over. You dey craze. We go run am over. Ah! Okay, you wan fight? Okay. I go kill you. You go, you na me. Ekuke, we dare you to double cross my movement. Who dash you Liverpool? Who borrow you Ododo? He that fight and run away, live to fight another day. Tina, your end don show. I tell you say, on a 00000 hour, me, I go sup you for this ghetto. I tell you say me, IJ baby, I go sup you for this ghetto. You think say na child's play? Now say your last prayer. Come on, disembark, Ekuke. Na me be Tina the virus. My face show and my shoes shine. Tina, Tina, abeg. Abeg na. I know say one day you go challenge for this ghetto. Because he that fight and run away, live to fight another day. I never wan kill you. Because better days, you go still dey useful to me. But for the fact say you challenge your ex-Obi, I go tell you say, because sufferings are lessons for those that do not want to learn. Collect am! E shock you? E shock you? Tina, you no fit sup me for this ghetto. Nobody fit sup IJ baby for this ghetto. See, your ododo no reach. Too much capping no dey full basket. Tina, hear say you no fit sup me for this ghetto. I go come back for you. Demon! E shock you? Wetin sup? Why you carry me come upland? I no be your enemy. Cap me the ethics. Wetin sup? IJ, a friend to my enemy is my enemy. Na true. I have a task for you. And this task must be done at all costs. But before then, Tina. To copy this to you, press 1. Hello, sister. Sister, hey, this My sister. Me, I'm not My sister, Nneka! Please come again. Nneka! They want me and Mama, come save me. Nneka! Demon! Wetin sup na? Why you carry my malle and my only sis? Wetin dey sup? Cap me the way forward na. I want white charcoal. Done! Na true. Charcoal? Demon! Charcoal na my maniple. My ododo no reach to throw am overboard. You don't have a choice. You have 72 hours from now to get me the skull of white charcoal. Else, you will lose your mother and your only sister. Na me be Black Demon. If I possess you, I go torment you. Onye bi n'enu na onye bi n'ana adịghị amaka. 72 hours from now. 72 hours from now. Lion. Tina the virus. I don Facebook you. See say for this ghetto, na only you wey just really wan bring charcoal down. E dey your body. Cap me the ethics. Wetin dey sup? Tina the virus. The only viral nigga wey her shoe shine and her face show. No worry, I will cap you with things because your face show and your shoe shine. You see that nigga white charcoal was like a brother to me. All of a sudden,